izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangira urugendo rugenda mu ijuru, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristu, nitubwire Kristu. Turacyabandanya dusabikanya ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'iharura ku kigabane cya 25, tugeze ku karongo ka 10 gushika ku karongo ka 18. Ijambo ry'umutwe twabonye rivuga ngo Isirayeli ihemukira umukama. Umukama ashikiriza ijambo Musa avuga ati, Penehasi mwene Eliyazaro mwene Aroni umuherezamuka yarampuye ishavu narifitiye bene Isirayeli, kuko yerekanye muri bo ubwira amfitiye. None rero uramubwira yuko nsezeranye nawe isezerano ryamaho kuri we n'abazomukomokako, hanyuma rizoba isezerano ry'ubuherezamwuka bwamaho, kuko yerekanye ubwira afitiye Imana yiwe, kandi akaronkera ikigongwe bene Isirayeli. Izina ry'uwo mugabo wo muri bene Isirayeli yishwe akicanwa n'umumadiyanikazi ni Zimuri mwene Saru, umukuru w'umuryango wa bene Simeo. Izina ry'uwo mugore yishwe uwo mumadiyanikazi ni Kozabi, umukobwa wa Tsuri, umukuru w'igisata cy'imiryango muri Madiyani. Umukama ashikiriza ijambo Musa avuga ati, tera abamadiyani maze mubatikize, kuko babaye abasi bawe kubera ubudyarya bakugiriye mu byabereye i Pehori, n'ibyabaye kuri Kozebi umukobwa w'umukuru wo muri Mediyani. Mushiki wabo yishwe umunsi w'ikiza cyaturutse ku byabereye i Pehori. Bene wacu muri Yesu Kristu, iri ni ijambo ry'Imana, dushimira Imana, haleluya, amen. Bana b'Imana, twariko turaraba ibyabaye kuri bene Isirayeli, ingene bahemukiye umukama. Twagejeje ku karongo k'9, noneho tugiye guhera kuri aka ka 10 kavuga ngo, canke reka twibukanye ku k'9 karavuga ngo abahitanywe n'ico kiza bari 24,000. Cya kiza twabonye cy'Abanyisirayeli bagiye gusambana na babakobwa b'i Pehori, bagapfukamira na cya kigirwamana. 10 havuga ngo umukama ashikiriza ijambo Musa avuga ati, twumva ijambo Imana yabwiye Musa. Pinehasi mwene Eliyazaro mwene Aroni umuherezamuka yarampuye ishavu narifitiye bene Isirayeli, kuko yerekanye muri bo ubwira amfitiye. Aho twabonye Pinehasi ukuntu yashavujwe no kubona bene Isirayeli bagiye gusambana na babakobwa, hanyuma bagapfukamira cya kigirwamana Behari. Bigeze aho Imana igashavura ikabwira Musa ko abantu bagomba kwica abo bantu bose bagiye gusambana no gupfukamira icyo kigirwamana. Rero niho twabonye wa mugabo wo muri bene Isirayeli azana wa mukobwa akamwinjiza mu ihema ryiwe, cyangwa se muri burende yiwe, ababaye mu makambi cyangwa se mu nzu mu kazu kiwe, bariko barasambanirayo. Rero umwuzukuru wa Aroni wo bita Penehasi agaca ahitana icumu akabatobekeranya akabica. Rero byanezereje umukama kubona Penehasi yaragwanye urwo rugamba rwo kwereka bene wabo ko badakwiye gufinata imbere y'umukama, badakwiye kuja mu buhumbu, badakwiye kwigirigereranya n'abandi bantu badasangiye akaranga. Imana dutabare cyane.
rero Imana yaranezerewe cyane. 12 haravuga ngo none rero uramubwira yuko sezeranye nawe isezerano ry'amahoro. Imana ibyo yabwiye Musa ngo abwire Pinehasi uyu mwuzukuru wa Aroni ngo ko igiye kumusezeranira isezerano ry'amahoro, isezerano ryiza kubera ikiza yakoreye Imana ikanezerwa. 13 kuri we n'abazomukomokako hanyuma rizoba isezerano ry'ubuhereza nkuka bamaho, kuko yerekanye ubwira afitiye Imana yiwe kandi akaronkera ikigongwe bene Isirayeli. Uyu mwuzukuru wa Aroni Imana yaramunejererewe cyane, aho bariko bararira abari bapfishije kubera ibyo bintu nyene bari bagiye mu Imana ikababara. Hanyuma nubwo bariko barica abo bantu babicira amakosa bakoze, ntibabone ko bari mu kaga. Uyu mugabo mu Banyisirayeli baranamutubwira izina hepfo, akaza kwizanira umukobwa bararana. Pinehasi agaca simba karaha icumu akabica. Imana yaranezerewe cyane, kuko Imana idashaka abantu bakora ibintu biyibabaza. No mu gihugu hariho ibihugu bimwe umuntu azanya ubushize ariko ndaraba igihugu kimwe cyafasha abatinganyi kirabaryamika kirakubita ku nyo zabo, kirakubita bararira baraboroga baragira iki n'iki. Hari ibihugu rero bitemera ibintu by'ubutinganyi kweri, kandi ni icyaha n'ipfumwe. Iyo Imana rero ibona abantu b'abatinganyi, umutegetsi w'igihugu ariko arabiyamiriza cyane avuga ati uwo muzofata ari mu butinganyi rasa ica, Imana birayinezera pe, kuko ubutinganyi n'ivume no gusambana n'ibikoko n'ivume riba. Kandi byatugarutse no kuby'ubusambanyi, nubwo Yesu ataciriye urubanza abasambanyi, kandi yaravuze avuga ati no kuri wa mukobwa tutarasambana nato ribuye mutere, ariko hari aho tubona Yesu yavuze ko umugabo azafata umugore wiwe ari gusambana aramwirukana. Yesu ntiyavuze ngo baze bamwice, kuko Yesu we yazanye izindi nyigisho z'urukundo n'imbabazi kubera imbabazi yatugiriye. Ariko yavuze ko uwo bazofata ariko arasambana bamuhurukete amwirukane. Ku bisanzwe umugabo afashe umugore wiwe ariko arasambana nta kigongo kihari. Yesu ntiyemera ko mubandanya muri ubwo kubana nk'umugore n'umugabo beza imbere y'Imana. Oya, Yesu ntabyemera. Umugabo arashobora kubibona akababarira umugore kubw'imbabazi nyene kumurezi yoba yamusizemo, ariko Yesu Kristo yashigikiye ko umugore umufasha ari gusambana ukamwibonera muhurukete rumwirukana. Ni nkaho rero Yesu yatweretse ko umugore ari munsi y'amategeko y'umugabo mu rugo. Umugore ntiyirukana umugabo, nta namwe twabonye Yesu avuga ngo umugore niyasanga umugabo ariko arasambana ariru cyangwa niyafatira icyaha umugabo ariko arakora azamwirukana. Oya, rero Bibiliya dusigaye tuyisoma tuyicuritse. Niyo mpamvu twageze mu bindi bihugu twihindura abamaraya, turicangacanga none ibyago biradushikaho ngo we Mana ngo waratwibagiye. Oya, Imana irababaye cyane. Rero Imana rero yasezeraniye umwuzukuru wa Aroni ko mu nzu yiwe hazokwama hari abahereza nkuka, kubera ko babyitwayemo neza
atari babahereza nk'uko abo muri iki gihe batinya kuvuga ijambo ry'Imana nk'uko ryanditse muri Bibiliya. Murabizi abantu benshi muri iki gihe bigisha ibitangaza, bigisha imigisha, ntibigisha ko gusambana ari bibi, ntibigisha ko kwambara impenereza ari bibi, ntibigisha ko gutobora iminwa n'ingohe n'imikondo n'iki ari icyaha. Oya, ngaha muri Australia muri uku kwezi guheze, ego nuva kwaheze ni nko mu ndwi zine ziheze, umukozi w'Imana by'ukuri umupasiteri yaragiye arigisha aravuga abantu baramuha agasopoti, sha tuguhaye indwi zibiri kubaho hanyuma tukakwica kubera ibyo wigisha uri umusazi. Bari bamwipanze neza, baragenda baramuregera baracumita baragira iki, ariko uwo mupasiteri yari yaranabivugiye mu ishengero ati ihazoba hageze nzopfa ntaribi, atariko sinzotinya kuvuga ukuri. Yavuze ukuri, none baragerageje Imana yarakinze aja yaragiye mu bitaro yarakinze. Nuba abo babikoze nubu baribaza ingene byagenze kugira uwo mupasiteri ntapfe. Nka kumwe Papa Paul wa kabiri, nka kumwe bamwica, bari bagamije kumwica, Imana igakinga. Abantu rero iyo bakorera Imana babirimo neza, Imana irabakingira. Naho umuntu Imana yomureka ikamwiyegereza akaba yagiye mu kuri, nk'aba Paulo, nk'aba Timote, nk'abapfiriye Imana, nka Stefano. Rero bana b'Imana, Imana rero yaranejerezwe n'iki gikorwa Penehasi yakoze. Rero Imana imusezeraniye ko mu nzu yiwe ariho hazokwama uruhereza ntuka. 14 izina ry'uwo mugabo wo muri bene Isirayeli yishwe akicanwa n'umumediyanikazi ni Zimuri mwene Saru, umukuru w'umuryango wa bene Simewo. Batubwiye izina ry'uwo mugabo yishwe. Igitangaje ngo yari uwo mu muryango wa mwene Simewo, muri bene Simewo n'umuhungu wa kabiri ni Simoni. Simewo umuhungu wa kabiri wa Yakobo ari we Isirayeli. Ubu rero yari uwo mu buzukuru b'uyu Simewo. Uwo mugabo bamwita Nyibari Zimuri. Ni Zimuri. Baranatubwira ngo mwene Saru, umukuru w'umuryango wa bene Simewo. Batudandonagurira urukurikirane rw'umuryango wiwe. 15 izina ry'uwo mugore yishwe uwo mumadiyanikazi ni Kozebi, umukobwa wa Tsuri, umukuru w'igisata cy'imiryango muri Mediyani. N'ubu Kezebu urumva ko yava mu muryango ukize, yava mu muryango ukomeye, nawe baramuvuze. Ubu rero Kozebi na Zimuri bapfiriye umunsi umwe babatobekeranije. Imana dutabare cyane. 16 umukama ashikiriza ijambo Musa avuga ati tera abamediyani maze mubatikize. Imana itegeka Musa ngo nibatera abamediyani babice babatikize. Kubera iki? Reka tukirabe. 18 kuko babaye abasi bawe kubera ubujyajya bakugiriye mu byabereye i Pehori n'ibyabaye kuri Kozebi, umukobwa w'umukuru wo muri Mediyani, mushiki wabo yishwe umunsi w'ikiza caturutse ku byabereye i Pehori. Imana ibwira Musa
ngo batere aba bamediyani, batera abamediyani. Ngo kubera iki? Ngo kubera ujya mukobwa bicanye na wa mugabo wo muri bene Isirayeli. Ngo abatera batikize, ariko cyane cyane ngo kubera bijya bagize aba bantu b'abamediyani bahemukiye abanyisirayeli. Abakobwa babo bana b'Imana akeshi hari ibihugu cyane cyane ibija mu ntambara, cyane niyo bitaba byagiye mu ntambara, iyo hari umuntu bashaka kwica bamutega umukobwa cyangwa umugore. Abagore benshi n'abakobwa benshi bariho mu isi baratoranijwe, baragenda mbega kwisheta bakabatoranya bakabagira ibikoresho byo kugira bazofate perezida runaka cyangwa minisitiri runaka cyangwa ikintu runaka. Murazi Donald Trump wo muri Amerika, hari imanza yagiye agira zituma atopfa kongera kwiyamamaza ngo kubera abo umudamu basambanye. Birashika kuko bari no kumubeshera cyangwa se kukaba rukura, ariko bari batetse uwo mugore cyangwa uwo mukobwa ati genda ryoshe naka mpaka bigenda uko twibonera amafoto. Mu ntambara ho n'ukundi, hari n'igihe nigeze kubona hajya muri Kongo umukobwa baraho bari babishe ngo yari yagiye kuba indaya y'abantu bamwe mu bariko baragwana. Imana idutabare cyane. Urazi gufata ubuzima bwawe ukabushira muri ibyo bintu kweli. Imana idutabare cyane. Rero naba bafashe abakobwa babo babagira ibicuruzwa byo kwegera abanyisirayeli, kugira abasore b'abanyisirayeli cyangwa abagabo b'abanyisirayeli baba gwishe mu cyaha, babakure ku Mana y'ukuri yabakuye Misiri, baba he gusenga ibigirwamana, baba he gusenga cya kigirwamana kitwa Kamani Bahari Chipehori, babagwisha mu byaha, babagira abasambanyi, babagira abagupfukamira ibigirwamana. Nk'uku nino tuhagera ugasanga hari ibintu turiko turajamo tuzima. Bana b'Imana, abantu benshi ngaha mu bihugu biteye imbere baguye mu ngorane nyinshi. Hari abisanze mu bafrimaso batashaka kuba bafrimaso, abisanze mu ba Illuminati batashaka kubabo, bakisanga babigiyemo, bakisanga babisayininze. Ariko cyane tuzaze turaraba neza, kubera bajya abantu ntibapfa kugukwegeramwo batabikumvishije ngo ubyiyumvire wenye ko neza wowe nyene. N'abandi kumureze utabatuzi Icyongereza usanga babigiyemo, harabona amanganira bagiye bashikirwa n'ibyo bibazo. Umukama Imana batabare. Nukuri umukama Imana, waba wabyinjiye mu bizi, waba wabyinjiye mutabizi, ariko nukuri Yezu nkorera arinze aguha kwitahura, ukarinda naho wobwira umugenzi tifasha amasengesho. Nukuri Yezu akubohore, Yezu abatabare, Yezu abagirire neza, Yezu abumvira impuhwe, Yezu abagendera bagarukire, muze muramukorera. Niyo mpamvu twagiye mu busambanyi tukababaza Imana, Imana ikababazwa n'ibyo twikoza. Rero Imana itegeka Musa ati nibica abantu bo muri aba bamediyani kubera bakoresheje ibintu bibi bene Isirayeli. Gutyo bigatuma bene Isirayeli hapfa abantu benshi kubera ibi bintu bibi bari bagiyemo. Kandi twarabonye ko Imana yari yaritoreye bene Isirayeli
ko bazomubera abana beza. Buriya bene Isirayeli nibo bari bakwiye gukwiza isi yose inkuru nziza, ariko baragoye Imana, barababaza Imana, Imana ikabatsemba ikongera ikabababarira. Rero aho twabonye ko umwuzukuru wa Aroni yanezereje Imana bituma imwegurira kuzohora ari umutambyi, ari umupadiri cyangwa ari umupasiteri. Mu muryango wiwe hari abapadiri cyangwa abapasiteri cyangwa abashehe. Rero abapadiri n'abapasiteri n'abashehe n'abandi bose Imana idutora kugira tuyubahe by'ukuri. Twubahe Imana, ntitugatinye kuvuga ukuri. Nihajya ubona tujana mu ntebe ya penitesi ya padiri akakubwira genda uvuge dawe wa twesizi, genda uvuge mwaramutse Mariya zingahe, genda usenge isengesho iriniri, na padiri akagusabira ikigongwe nawe akagufasha gusenga. Nyamara nubwo hari abandi b'abanyamadini badupinga canke babipinga, ariko bana b'Imana bijya ni byiza. None usibye ko iminota iri kiragenda, ntuzi ko nyene uyu Penehasi ngo yabaye bugirire aserukire bene Isirayeli, kuko Imana ishaku ry'Imana rigacureha. Niko natwebwe abapatiri baduserukira ku Mana, ugiye ukamubwira ati nukuri, ukihereza Imana ifatanije na padiri irakugirira imbabazi. Nuko babandi badusebya ngo tupfukamira Bikira Mariya, ngo dusenga Bikira Mariya. No, Bikira Mariya kubera tuzi ko ari umuvyeyi akomeye imbere ya Yezu Kristu, niyo mpamvu tumuca ko muvyeyi, sabira kwa Yezu muvyeyi herabo ibibazo ufise, gutyo imesaje ikihuta ikagenda. Hari ibintu byinshi Bibiliya idusigurira, usibye ko imitima yacu muri iki gihe idashaka kumva ukuri kuri muri Bibiliya, ahubwo tukumva babandi baba bagucuritse. Kuko nkaha turabonye ko gusambana Imana byayibabaje, yarababajwe n'ubu busambanyi bene Isirayeli bagiyemo. None ugaca wumva ko Zipora nzogera mu bihugu by'abazungu, nageze mu bihugu by'abazungu na kera, kubera turiko turapanga kuzino bamwe tudafise abagabo. Mu bazungu biragoye kuzoronka umugabo ibiki. Sinzi ukuntu babivuga ngo tuzorongorwa n'abazungu canke ngo tuzogira. Ninagerayo nzitoraniriza, ninagerayo nkateretwa n'umuzungu, nzobuzwa n'iki kwemera umuzungu? Abenshi niko twavuga, ariko harabahageze bamwe bararonse abagabo b'abazungu. Umugabo w'umuzungu nibisanzwe bana b'Imana. Abasore bacu canke abagabo hari abagabo bataye abagore babo barongora abazungu, nibisanzwe. Kurongorwa n'umuzungu nibisanzwe, kurongora umuzungu nibisanzwe, ibyo nibisanzwe. Ariko ugarutse kandi urabe wagiye kurongorwa n'umuzungu asenga by'ukuri, urabe ntube ugiye kwishora mu ngeso zitari izo mu mico y'iwanyu. Kubera bamwe kandi noneho murazi abenshi barongoye abazungu, bamwe baratandukanye, ariko n'abarundi baratandukanye ku mpande zose. Hari n'abubatse bimeze neza. Rero Imana yo mu ijuru iziraduha kubitahura cyane. Gusa twirinde gusambana, gupfukamira ibigirwamana. Nuko hariho n'abandi baje bagaca bafatana n'izindi ngeso z'abazungu, byo gutamba bambaye ubusa, byo gukora amafoto amavideo ya pornography. Ibyo byose ni gupfukamira ibigirwamana byabo. Murazi noneho tugiye no muri no mu bindi hari ibigirwamana by'ubwoko butandukanye, by'ibibumbano bitandukanye. Nubwo bamwe baca babona ngo bagatorika ku bishushanyo, uwo ari we wese naho yoba umurokora ameze gute, ariko araraba hanicaye arinze abona iyi stati, aravuga ati ujya ni Yozefu ateruye Yezu, canke ujya ni Bikira Mariya. Ntabwo ariko noza na cya kindi gisitati cyo mu ziriya zindi mana z'Abahinde n'izindi mana zigize, womenya kiya gisitati niki.
rero jewe ndabizi sitati ya Yozefu ya Bikira Mariya kuko tubazi neza Bibiliya bavuga neza. Reka tugeze aha kubera audio iri kwihuta, umukama bahezagire, mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mutagatifu, amen.